Nitwa Ndayishimiye Maurice, ndi mu Rumonge Suromangiye. Tuhuye n'abagenzi bavuye mu mashuha, tugira dutangure kuganira ibijanye n'imigani y'ikirundi itwibutsa imico n'akaranga k'abarundi. Akana gakunda gusanga inzu kayihiramwo, umugabo iyo azogwa azinduka ajayo. Icica urugendo rw'imbwa no kunuranura. Imbwa mu gupfa iziba izuru. Imbwa yararyamye iraburara. Amavoka y'imbwa Imana yamura ijoro. Ivoka ry'imbwa rikoroka rihiye. Ubugari bw'imbwa Imana yayibucumvye. Imbwa y'impigi ntiruka itarubura. Ico imbwa ikunda ugishira aho ibona, ukakimanika idahamvye. Imbwa ikirinda ntikiri imbaragasa. Imbwa ihebura bugariye. Imbwa ntiheba iyarara ibirindiye ko rigwira. Inka igwa mu manga izira ikibingo. Akayabu gashaje ntikagaya amata. Umunana w'isema utembagara uduga. Inyenzi y'isema itondera umurundi w'isake. Umukobwa aragorana amabere yarayameze. Umukobwa atazi ibizoba atwenga intama iriko iravyara, baca akavyara nkayo. Ijisho rigutuka inkuba nirigutuka inkumi uribona mu kigohe. Ivyinyo bihiriwe bitwenga ibiriye mu nzu nka ivyinyo nkanje. Umukene amwa nyina mu mwiza akaruka mumazi. Wanka kurimira kure ukahasumira. Amarira y'impongo ntabuze ikibiragusha. Nyene umupfu niwe afata ahanuka. Ivyera vyose si ubufu. Tout ce qui brille, ce n'est pas de l'or. Ibikayangana vyose si inzahabu.